estudante timoroan na'in 10 konsege marka vitória hodi menang medalla 10 iha eventu internasionál ASEAN Students Leadership Conference 2026 iha Singapura. Delegasaun foin-sa'e Timor-Leste dala ida tan foti aas dignidade Estadu Timor-Leste ba nasaun sira iha mundu internasionál, tanba iha eventu internasionál ASEAN Student Leadership Conference 2026 ne'e konsege rekolla medalla osan-mean lima, osan-mutin lima, ho títulu The Youth Ambassador Award ne'ebé hala'o iha Singapura fulan kotuk. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, konsidera vitória ida-ne'e sai hanesan prova konkretu kona-ba kapasidade intelektuál, kriatividade no kbiit lideransa jerasaun foun Timor-Leste iha nivel rejionál. Governante ne'e rekoñese, maske iha inísiu tinan 2026 ne'e hasoru difikuldade orsamentu ba kompetisaun internasionál limitadu, maibé Ministériu Edukasaun konsidera kompetisaun ne'e importante ba dezenvolvimentu abilidade, nune'e enkoraja profesór no profesora sira implementa kurríkulu ho di'ak. Tuir Sekretáriu Estadu Domingos katak, liuliu ho métodu ne'ebé halo estudante sira ativu, buka hatene no foti inisiativa, tanba estudante sira-ne'e mak futuru sai lideransa kontinuadór ba rai doben Timor-Leste. Nia realsa, Ministériu Edukasaun kompromisu atu kontinua fó apoiu totál no kria dalan ba estudante sira atu partisipa iha kompetisaun sira iha nasaun liur. ASEAN Student Leadership Conference, nu'udar plataforma internasionál ida ne'ebé dedika ba promove edukasaun, metin kriatividade no estimula inovasaun teknolojia ba jerasaun foun. Ministériu Edukasaun entuziazmu no prontu hodi apoiu estudante sira tuir kompetisaun iha rai liur, tanba ajuda duni dezenvolvimentu ba sira-nia abilidade sékulu 21 no mós akadémiku. Ministériu Edukasaun ho estudante sira-nia susesu boot iha kompetisaun sira ne'ebé kontinua dezenvolve edukasaun iha futuru. Nune'e agradese parseria ho Igreja Padre Adérito ne'ebé foti inisiativa ho inan-aman sira atu haruka ekipa ida. Ne'e mak parseria di'ak entre Ministériu Edukasaun, Igreja no eskola. Hodi fó agradesimentu espesiál ba inan-aman sira ne'ebé preokupa loos sira-nia oan nia edukasaun no futuru. No sai ezemplu ba inan-aman sira seluk. Nune'e ita haree katak liuhusi apoiu malu, ita-nia oan sira bele mós kompete iha ASEAN no hatudu Timor-Leste nia matenek hodi foti sai ita-nia nasaun. Buat ne'ebé furak husi kompetisaun ne'e maka katak sira dezeña solusaun ba problema reál sira iha ita-nia rain. Bazeia ba sira-nia koñesimentu sientífiku. Agora iha mundu atu hetan servisu ezije katak ita la'ós dekór faktu de'it. Maibé esplika koñesimentu ho analítiku no kriativu. Nia dezempeñu hatudu katak iha Timor la lakon ho nasaun sira seluk iha rejiaun. Enkoraja manorin sira hotu atu hanorin kurríkulu ho loloos. Liuhusi atividade sira ne'ebé halo estudante ativu no buka hatene. Tanba sira aban-bainrua sei suporta ita no sira mak sei lori ita-nia nasaun ba oin. Ne'e mak konferénsia pers badak ne'e mak ha'u ne'e, dala ida mai ita fó parabéns ba ita-nia alin sira ho ita pasa liu. Iha sorin seluk, reprezentante estudante Letícia Gredes Valente espresa sentimentu orgullu ho rezultadu, tanba bele manán medalla iha kompetisaun no konsege hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál. Nune'e nia enkoraja foin-sa'e sira atu estuda maka'as no labele ta'uk atu partisipa iha oportunidade sira ne'ebé mak iha. Oportunidade, ami sente orgullu tebes, tanba iha ne'ebá ne'e la'ós nasaun Timor-Leste de'it, la'ós nasaun Timor ho timoroan hasoru malu. Iha ne'ebá ne'e iha Vietnam, Thailand, Malaysia, Singapore, no nasaun sira seluk tan. No iha ne'ebá ami, hanesan ami, ami lori Timor nia naran bele hetan gold medal. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan bele fó fali motivasaun ba juventude sira seluk katak ita hotu bele. Maske iha mapa, ita-nia nasaun ne'e, like, a small island, but ida-ne'e ne'e la'ós hatudu katak ita mós, ita-nia koñesimentu ne'e uitoan ou ki'ikoan hanesan iha mapa, maibé ita-nia koñesimentu mós boot. Tanba iha ne'ebá ne'e ita hanesan gold medal ne'e ema bele dehan karik primeiru lugár. Sin. Entaun, ami orgullu tebes no ami hakarak motiva ba juventude iha Timor laran tomak. Koko estuda nafatin, labele ta'uk atu lakon, tanba lakon ne'e parte ida husi aprende. Sin. Medalla ne'ebé mak ita-boot sira hetan ne'e medalla hamutuk hira, no medalla ne'e ba primeiru lugar, lugar hira mak? So, nia parte ne'e iha tolu. Ne'e mak hanesan bronze, silver and gold. And the big one is Grand Award, Youth Ambassador. No iha ki'ik liu ne'e mak bronze. No iha ne'ebá ami la hetan ida-ne'e, ami hetan mak ida boot liu ne'e Grand Award. No the gold one and the silver one. Mak hanesan ne'e, the gold one mak ne'e, no silver mak ne'e. Ne'e hanesan primeiru lugar, no ida-ne'e hanesan segundu lugar. Entretantu, estudante na'in 10 ne'e kompostu husi feto hotu, no mai husi Eskola ESA Baucau, nivel ensinu báziku to'o sekundáriu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.